Widih, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Lihat, lumpurnya warna hitam. Wow, ada tembak-tembakan. Widih, banyak mobil-mobilan. Oke teman-teman, langsung aja kita kumpulkan ya. Keranjangnya sudah ada teman-teman. Nah, ini sepertinya tembak-tembakan teman-teman. Wow, panjang sekali. Wehehe, kita kumpulkan semuanya. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, ada eskavator. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, lumpur sekali. Nah, yang ini sepertinya Ultraman ya. Oke, ada pesawat tempur. Wehehe, kita kumpulkan semuanya teman-teman. Widih, ada tembak-tembakan lagi. Wahai, mantap. Oke. Wow, yang ini besar sekali teman-teman. Oke, kita kumpulkan semuanya. Widih, keren sekali. Oke, ini yang terakhir teman-teman. Wow, kecil sekali ya. Oke, sekarang kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Widih, lihat sudah ada airnya teman-teman. Wow, langsung aja teman-teman kita bersihkan mainannya. Widih, yang ini sepertinya mobil-mobilan. Oke, lihat teman-teman, sangat lumpur. Wadidaw, yang ini mobil pemadam. Oke, keren sekali ya. Kita bersihkan lagi. Hehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil loader. Wow, atau pengeruk tanah. Sekali. Nah, banyak sekali. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini bus telolet. Wow, mantul. Oke, kita bersihkan lagi. Nah, ini seperti ya Ultraman teman-teman. Wehehe, benar, keren sekali. Yang ini Ultraman Gin. Wadidaw, mantap. Oke, lihat, besar sekali yang ini teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Widih, lihat teman-teman, yang ini truk sampah. Wow, keren sekali ya. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, lihat teman-teman, yang ini kepala truk trailer. Wow, mantul. Nah, kita bersihkan lagi. Lihat, mobilnya sangat berlumpur teman-teman. Wehehe, yang ini truk molen. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Widih, lihat, yang ini mobil balap. Wow, mantul. Nah, lihat, panjang sekali teman-teman. Ini sepertinya tembak-tembakan ya. Widih, keren sekali. Oke, lihat teman-teman. Wow, sangat panjang. Ternyata tembak-tembakan. Wadidaw, mantul sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Wehehe, lihat teman-teman, ada warna merah. Yang ini kereta api. Wow, mantul. Bersihkan lagi ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ini beko eskavator. Wow, tap. Nah, kita bersihkan lagi. Lihat
warna biru. Apa ini teman-teman? Widih, ternyata mobil balap Lamborghini. Wah, hai, keren sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, ada mobil tangki juga. Wih, mantul. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Ini sangat keren. Wadidaw, lihat. Yang ini mobil balap Sonic. Wow, keren sekali ya. Oke, ada mainan hewan juga. Lihat teman-teman. Widih, lihat, yang ini mainan hewan paus. Wow, ikan paus ya teman-teman. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, jet tempur. Wah, hai, sekali. Widih, yang ini mobil damkar. Wow, atau pemadam ya teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ada tembak-tembakan lagi teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wehehe, lihat, yang ini tembak-tembakan water gun. Wow, keren sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, ada kereta api lagi. Wow, mantul. Nah, yang ini apaan teman-teman? Wehehe. Widih, yang ini kepala T-Rex. Wadidaw, mantul. Nah, ini yang terakhir ya teman-teman ya. Wehehe, ternyata yang ini helikopter militer. Lihat teman-teman, keren sekali. Oke, lihat teman-teman, semua mainan sudah bersih semua. Hari ini cukup sampai di sini dulu teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.